nongx oc. Wuov mbuo qamv zuqc gan wuov lorh nqox lorh auv daaih bun gapv cai-doic naaiv mbuo nongx mv buonv sou oc. Yietc buonv horpc buonv sou daaih, mbuo gan wuov mangc gapv douh goix puix mangc gaax ninh mbuo se zanc zoih haaix nyungc zoih oc, zanc zoih fai tuic zoih fai mangc gaax ninh mbuo setv haaix nyungc oc, mangc gaax ninh mbuo baaih haaix nyungc oc, baaih setv zuqc mbuo dauh mienh fai setv zuqc ong-gux naaiv buonv naaiv. Yietc buonv naaic horpc buonv sou se yiem naaiv zunv oc. Yietc buonv horpc buonv sou ninh hnangv nor. Naaiv se sou-beih. Koi cuotv dauh pin ninh se hnangv nor. Maaih i nyungc nzangc, mv deix naaiv se ndau wuov juqv norm nzangc gamv oc. Fiev daaih nzangc mengh ninh hnangv nor. Mv pin naaiv se mangc ndau wuov douh goix puix. Maaih i nyungc nzangc, horngh doic horngh, nzangc mengh. Yietc buonv sou maaih 116 pin. Fiev gaux nzoih mengh hnangv nor hnoi sou. Taux haaix kangv dorngx yaac maaih ndau wuov hongh dauh gorngv duqv mengh. Yietc buonv sou fiev ndortv zuqc wuov yietc hlaax nyieqc, 9 21 hnoi. Mienh muoz haaix dauh oix nongx mv buonv sou la'heuc daaih bun yie, gan wuov telephone 339 0339 79 614, fai gan wuov Zalo 0339 790 614, fai mienh muoz ziouc yie gapv doic yiem wuov Facebook Wuonh Zanc Zauc, Zioux Wuonh Zanc wuov oc.